Шумбра ульть, эрзянь ломань! Кода свал, таргочистэ ушодтано таргочинь кортамотнень. Икельце Боляень Сыресь, лия кортыть зярс арась. Аволь весть пшкалекшнинь од эрзятненень. Ушододо таго-мезе тень лангс молиця. Кортадо таго-мезе эрзякс, теемга контент эрзянь кельсэ. Зярс мельга молицятне та-косо анокстыть, мон арсян, вийть пурныть седе ламо. Мезде минь течи кортатано мартот, ялгай? Ну, кода минь алтынек, васняяк минь, васня минь кортатано эрзянь кельденть, кортатано валтнэде, конататне муинек минь, зярдо анокстынек течинь нолдавксонть. Те пек вадря тевесь ловномс по сонензэ валксонть. Мейле кортатано Кортатано сеть валтнэде, конататнень муинек, кортатано аламодо кулятнеде, эрзянь кулятне, аволь эрзянь кулятнеде, перьканок кулятнеде, кортатано, ульнесь ули истямо сёрмадовкс ломанень пельде, сёрмадсь ломанесь, а весе чарькоди, кода ловомс эрзякс. Теде аламос кортатано, а песэнзэ кортатано эрзя мастордонть. Те карми меельце пельксэсь политикадонть, зярдо мейле арась ваномс, ялгай, иля вано мезе теят. Эно, теде башка, мезде васняяк ёвтан а истовтомс, а истовтомга. Течи минь нолдынек Ютубс, путынек Ютубс вейке эриванмо, кона алтазь лемдязь истя лемдязь морыть, а морыть Украинасо эрзякс. Украинасо эрзякс морыть, вана теде мон, минь путынек течи эриванмо, премьеразо карми, мон а содан, човоряв шкась та-кода, ну, невти вана ней вейксэньгемень минутат кадовсть те час пелькс марто. У нас содан кода Россиясо карми, зярдо сон ушодови Россиясо, но кадовсь тозонь час пелькс марто. Тердян весень тонь, терди ялганть, терди содавиксэнть ваномс. Тосо ёвтневи, кие моры Украинасо эрзянь морот. Ну, тестэ мон ёвталь меревлинь, пек ламо тееви Украинасо эрзятнесэ. Минденек тесэ а пек ламо. Ансяк теке ламо тееви. Мон чарькодян, мейс а теить аламо тевтне тосо Мордовиясо, тосо эрзя масторонь ёнкссонть. Васенцеде те а эряви кирдивиентень, сонензэ эрявить невтемат, истят съездт, та-кодат покшт, истят балагант, карнавалт, а вана истямо важодема эрьва чинь. Лия ёндо од ломантнеяк чарькодить, сёрмадан мон эрзякс таго мезе, ков молян тень марто, косо сёрмадсызь, козонь путсызь, мезе монь кисэ кармить, шнамон кармить, а кармить. Ну, улить знярыя тосо, кода меремс, дежурнойть истят невтемга ванодо, кода минек весе вадрясто. А вана од ломанть, вана, а, ну, зярс а неян. Зярс а неян, кинь, кинь содасынь, сетнень содасынь ламо иеть. Теде башка вана сёрмад путынек кавто, кавто таргот ютасть, путынек Николай Карпов морась моро пек вадря пингеде пингас, пингес. Пек вадря морось, смустев, морась вадрясто. Ну, ютасть кавто таргот ванызь тосо сядо ведьгеменьшка ломанть ансяк. Илядо истовто. Ванынк теске тесэ каналсонть, тосо сёрмадозь премьера, кие моры Украинасо, морыть а морыть Украинасо эрзякс. Ванык, ялгай, минек монгак седе куроксто прядса кортамонть, моньгак ули мелем ваномс. Мезе течи ёвтавлинь Паасонень валкстонть? Сонзэ пек туи монень мельс ловномс сонзэ, лиясто а лисеват, а лисеват тосто вейке вал, омбоце вал мельганзо моли. Лиясто арсемат сыть, кармавты арсеме те валсось. Вана минь содатанок, минек ули эрзянь кельсэ вал инязор, ине-азор, а вана мокшотнень каназор. Косто те саевсь каназорось? Мон чарькодия, зярдо муия, кода эрзятне сядо ютазь пингестэнть кортасть рузонь хантнэде. Рузонь каназоро, рузонь рузканазоро, рузканазоро, кан те хан валдонть. Лиси мокшотнень ульнесь прявтост хан азор, каназор, минек. Инязор. Ну, те ансяк арсемат, мокшотне пшкадян илядо покордаво, те ансяк сыре ломанень арсемат. Арсян, те ильведевкст. Теде башка, сёрмадсь минек ломань вейке, пшкадсь ёвтамга, кода эряви ловомс эрзякс, те а стака ялгат, косто те саевсь весе, валось ловома, кода эрзякс число карми. Минек ули вал истямо, минек ули вал истямо ловома тешкст, ловома тешкс. Ансяк те цифры, а кода числось? Ламо ванынь палсонянь валсонть вешнинь, мон чарькодия истя: лув, лув те число эрзянь кельсэ ульнесь. Ловома, лувома те тосто моли. Лувома, лув, число. Кода ловить, кода ловить эрзятне? Зярдо мон ильведеван, пек кежть илядо кирде лангозон, ансяк сёрмадодо тосо вана комментариятнесэ. Сыре сыресь, сыре атя, тон тосо манявить, ильведевить, эряви вана истя. Весе вана неть лувтнэ минек явовить колмо пельксэс. Васенце пельксэсь те веюронь вал, веюронь зярдо лувось. Эйстэст кемголмово, кемголмово. Те вейке, кавто, колмо, ниле, вете, кото, сисем, кавксо, вейксэ, кемень, 20, сядо, тёжа. Кемголмово. Седе ламо арасть. Те рузокс меремс простые числительные, сынь веюронь. Рузтнэ мерить сложные, эрзятне ёвтавлинь мон истя кавто юронь. Кавто юронь лувтнеде 26, 26. Ёвтасынь весень. Кевейке. А эряви ёвтамс мезе истямс вейке, кавто, колмо, ниле. Мон арсян весе чарькодсть. Кода ловить седе тов? Кевейке, кемгавтово, те кемень кавто, кемень вейке, кевейке, кемгавтово, кемголмово, кемниле, кемвете, кевете, м, м, м тешкстэменть, м гайттементь, кевете, кемготово, а вана 17 ёвтави ламодо лиякс, кемсисемге, кемсисемге. Седе тов моли кода икеле кемгавксово, кевейксэе, кемгавксово, кевейксэе. Мейле моли 20, ну, те валось, те лувось веюронь, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27-ге, одов, 27-ге, 22, 21. Теде башка 30, те кавто юронь лувтнеде, 30, ниленьгемень, ведьгемень, кодгемень, сизьгемень, кавксоньгемень, вейксэньгемень, колмосядт. Колмосядт. Седе тов, нилесядт, ветесядт. Теде башка улить, улить лувт, конат пурнасть, пурнавсть кавтодо седе ламо валтнэде юрсонзо. Сон васенце куростонть пелькстэнть саить, омбоце пелькстэнть саить, вейс пурнавить, рузокс мерить составные. Те сядо вейке невтемак, невтемга ансяк. Котосядт, кодгемень ниле, эйстэст ламо. Мон арсян, эрьва эрзянтень эряви тонавтнемс, тонавтнемс, чарькодемс марязь неть вана дататнень. Мон а весть неинь, зярдо эрзякс ломанесь корты-корты, а мейле сайсазо мон ульнинь тосо 1925 иестэ, невтем, невтемгак. Те минек келесь, те минек тешкстнэ, те минек лувтне, минек эряви сынст содамс. Ну, ёвтыя, зярдо улить ильведевкст, сёрмат, инескеть, инескеть, содат мезе истямось инескеть, да? Инескеть ютавтови кода пожалуйста, ансяк алкукс те инескеть, те родненькие, родные. То есть истямо вана эрзя эрзянтень пшкади вечкезь, инескеть. Истовтозь валтнэде. Кода истовтозь? Сынь минь истовтынек, сынь кадовсть неть валкстнэсэ. Кодат валт монень вастовсть истят, конат теде мон сынь мельс ёвтамс тыненкак. Тосо ульнесь сёрмадозь вана анонсонть, ульнесь артовксось, тосо ульнесь колмо валт: вашиямс, вазыямс, колмотесь важиямс. Мон арсян ламот содыть мезе истямось вашиямс, те ожеребиться, вашо, жеребенок. Вазыямс, ваз, теленок, а телица. А вана меземс важиямс, мон энялдан сёрмат чатсонть, сёрмат чатсонть, мезе, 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 мезе те валось тонть койсэ, тонть эсь койсэ арсемасот, кода те валось ютавтови рузонь кельс. Ёвтан песэнзэ. Мейле муевсь вал, конатанть мон арсян эряви ледстямс, ледстямс, эряви ледстямс, ледсь превезэнь, ледстямс. Те рызей вал, рызей, вай, весь кортан, рузей, рузей вал. Рузей лия, эрьва кода лия таркасо мерить, аламодо полавтови, ну, велетнеде ламо, эрзятне ульнесть пек сравтнезь мода, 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 модаванть, секс валтнэ аламодо полавтовсть. Кортасть рузей, кортасть рузи, те боров карми эрзякс. Те валось кельстэнек ёмась умок, мон арсян косояк сон ванстовсь, зярдо тон марсить сонзэ, сёрмады, косто марсик, кодамо велестэ, кодамо ульнесь смустесэ. Вана рузей, мезде ледстявсь монень, мезде арсезевинь, ульнесь истямо Михаил Боров, мон арсян, тон содат, а содат, соват Википедияс, Гугласо сёрмадык Боров, Михаил Романович Боров. Ульнесь истямо валсюлмавкс нейгак ули Миша Боров, сехте здоров. Истя пек виев ломанесь ульнесь, кадовсть инялтомасонть улить сонзэ ванмонзо, ванык. Косто, косто те ломанесь? Те ломанесь Самара ёнксонь, Бугурусланонь буень, ульнесь тосо истямо веле, Архангельские ключи. Сонзэ мейле большевиктне лемдизь Красные ключи, Красные ключи. Тов вана кемсисемте, кемкавксоте пингетнестэ састь эрзятне оргодсть. Пенза ёндо, Саранош ёндо, Арзамас ёндо. И вана ушодозь Казанень саемань шкастонть эрзятне аламонь-аламонь оргодсть Москов ёндо седе васов чилисема ёнов. Вот оргодсть эрзятне Пенза ёндо, Сараношонть ёндо. Эрзятнень ютксо ульнесть ломанть, конататнень ульнесть фамилияст ульнесть Феняев, Феняевы. Ансяк ломанть ульнесть пек виевть, вана те Михаилэнь покштязо, апак лексе, кода мерить, сайсь туво, побору сайсь, кепедизе, кандызе эстензэ. Ну, башка ёвтнема, а карман теде кортамо. Кармась сонзэ лемдеме Боров. Ансяк мезе вана, те ютась кавтосядт иеть, зярдо те тувось ульнесь салазь. Ансяк сестэяк эрзятне кортасть Миша Боров, сехте здоров. Тесэ кавто рузонь валт, Боров, здоров. Эрзякс карми Миша рузей, сехте виев. Истя. Теде башка, те мезе ёвтавлинь, те велесэнть вана Красные, Красные Ключи, Архангельские ключи теде икеле, те чачома тарказо, шачома тарказо Артур Моронь ульнесь истямо эрзянь содавикс ломань. Мезе эряви содамс, мон арсян, туи мелезэть содамс, Миша Боров, сон калмазь Киев ошсо. Сон тюрсь Ветямодамасторонь васенце тортингесэнть, мейле велявтсь, кармась течинь валсо спортсо важодеме, вадрят сонзэ ульнесть результатонзо. Вот. И мейле Весемодамасторонь омбоце тортингенть икеле сонензэ таго мезе верьс понгсь, ормалгадсь, панжиковсто 29-це панжиковонь чистэнть, 1948 иестэнть сон кулось Киев ошсо. Калмазь тесэ ули Байково, Байково кладбище, Байковонь калмазырь тосо ули. Минь вешнинек сонзэ, якинек тов, такой мон ульнесь сюпав ломанесь, алтакшнынь тёжа долларт, сенень кие мусазо Миша Боровонь калмонть. Сынь вешнесть, сынь эзизь муе. Мейсэ сонзэ мукшнызь такой вана ведьгеменце иетнестэ ютазь пингень. Мукшнызь ансяк од од путсть лангозонзо кев ледстнема кев калмо лангс, ансяк теке эзь муеве. Мейс эзь муеве? Те вана тосо калмазырьсэнть ули пек эчке кинига, аволь вейке кинига, ламо кинигат, тосо сёрмалезь, кие, косо калмазь. А вана те иенть, те иенть 1948 иенть, зярдо тортингесь ушодовсь, те, те кинигась ёмась. Ну, минь карматано вешнеме, минь якинек истяк, тунда якатано, зярдо лопатне неть арасть, теке зярс минь сонзэ эзинек муе. Кодат валт муевсть теде башка, рузей, рузей валдонть башка, рузей, рузей валдонть башка. Вот минь содатано вал укрыть, укрыть, вельтямс. А ули вал эрзянь вельтямс, вельтямс. Вана ней арсян, мезе те истямось муевсь, те вельтямс, те шататься, не твердо держаться на ногах. Мон арсян, те, ну, иредезь ломанесь моли, мон арсян, те велямс валдонть, велямс валдонть, ну, а содан кода, видестэ. Теде башка понгсь сельмезэнь истямо вал елда, Елда, раказевинь ванынь, мезе те истямось, зярс а ёвтан, мезе те истямось. Елда, эрзянь вал. Совинь Википедияс, сёрмадынь елда, этимология, муемс, косто сон саевсь. Ну, тосо сёрмадсть мезе те, таго мезе покш, таго мезе кувака, таго мезе стакасто вачказь. Теде башка ули елда вал, те позорямо вал тосо. Тонсь мусак, а ёвтан эйкакшткак мон арсян, ванык, панжик. Мон арсян, те валось а рузонь, те валось эрзянь, финно-угрань, мерянь. Вана ули истямо Ёлда, те шкас ули лей, те Ярославонь ёнксонть тосо, Кесовогорский буй истямо ули. Тосо, ну, те пек маласо минек эйстэ. Ну, кода меремс, весе, кода меремс, все относительно эрзякс вана содан, зярдо содат сёрмады, кода все относительно. Ансяк те а пек васоло минек эйстэ, те колмосядт вайгельбеть минек эрзянь таркатнеде. Мезе мон кортан, мезде мон арсян, зярдо кортан эрзянь таркатнеде. Те вот тосо Арзамас косо ульнесь, Нижное Няло, Нижной ошонть ало ошось ули Кстов, содасак Кстов ошось. Те кстый валдонть, те лемесь эрзянь. А вана кстый ошстонть вете ведьгемень вайгельбеть эрзянь ёжо велентень, велентень, косо Авакум протопопось чачсь, мон аволь фанат сонзэ, те Григорова истямо веле. А кемень вайгельбеть эйстэнзэ тосо Никононь чачома тарказо, ёжо элезэ. Тосо кадовсть те шкас неть вана таркатне лей прядовить, лей, лей валонть лангс прядовить. Вот. И неть валтнэ мон арсян елда, балда, балда валоськак финно-угрань. Мейс мон истя арсян, весе содасызь, мон арсян ламот вадря, а весе содасызь, ламот содасызь Пушкинэнь истямо ульнесь сказка о попе и работнике о балде. Ансяк а пек ламот содыть, косо сон сёрмадызе Пушкин те ёвкскенть, ну ёвксэнть, ёвтнеманть. А те ульнесь сёрмадозь Болдинасо, те аволь васоло монь эйкакшпингень веледенть, ташто селища веле, ташто селища веледенть. Болдинасо сёрмадызе тёжа кавксосядт колоньгеменце иестэнть сёрмадызе. Википедия сёрмады, келя, те сонензэ, а, вана кода сёрмадыть, русская народная сказка Болдинасо. Русская народная сказка, конань сонзэ ёвтнизе Арина Родионовна. Арина Родионовна рузокс арась, те ёвкскесь ульнесь Масян эрзянь Перемиёво тосо веле, эрзянь маласо, Пикшень эрзянь веле тосо маласо. Секс мезе истямось елда, мон ёвтан, мон стувто. Елда те мезеяк арась, мезеяк арась. Зепсэнь елда, елда зепсэнь, мезеяк арась. Кардазсонзо, кардазсонзо ансяк елда, мезеяк арась. Вана валось вадря. Те а позорямо валось, те истямо эрзянь валось. Понгсь вал, валт улить, конат молить лия валтнэнь лангс. Вана муя вал истямо кулсуниямс, кулсуниямс. Кулсуниямс, кунсулиямс, мон арсян те таго мезе кунсоломс, а истя. Ули кунсоломс, те слушать, а вана кулсуниямс, те. Плесневеть, заплесневеть, прокиснуть, чапаськадомс ули вал истямо седе од. Плесневеть, портится, плесневеть, те вана вал истямо кулсуниямс, кулсуниясь ловсо, кунсулиясь. Зярдо кияк тон марить теде, зярдо тон сонзэ марик те валонть, содасак, сёрмат косо, кодамо велесэ истя кортыть. А ней вана муинь валт, мезть мон эйстэст ёвтан, ламот кортыть эрзянь кельсэ мезеяк тосо валтнэ а сатыть, арасть синонимть, мезть. Ансяк ванодо, забеременеть валось, мон мезе марсинь, те пекиясь, авась пекиясь, забеременела. Ансяк улить ламо, улить лияткак валт. Вот лангиямс, авась лангиясь, забеременела. Ули вал пузакадомс, те а пузо валдонть, а пузо валдонть, пузакадомс. Теяк забеременеть. Ули токатемс. Токатемс валонть улить зняро смустензэ. Токатемс те приставать, вана токатемс те отвечать за последствия, теяк истямо. Токатят тень кине, тон за это ответишь, тон тень кине токатят. А теде башка токатемс те, зярдо тон чарькодить, тон пекить, пузакадыть, лангить, токатемс. Эно, шкась а пек ламо, карман седе бойкасто кортамо. А содан, зярдо ушодови те минек презентациясь, те минек премьерась. Кодамо куля, кодамо кулядо мон ёвтавлинь, течи вадря рустнэ, кода истя лемдявикс вадря рустнэ, яволявсть Берлинсэ, аволь ансяк Берлинсэ, вейсэ якамонь, вейсэ якамодо. Те сынст, кода сынь яволявсть, те сынь весе вейсэ стить тортингенть каршо. Тортингенть каршо. Ансяк мезе монь туртов те весе? А умок, вана Олячив раськень лигань каналсонть, тосо ламо теде кортавить, Редиссон, те Вильнюссо ули истямо отель, ютась промкс, те вана Навальноень, Юлия Навальноень ялганзо тосо. Теке шкастонть ютась Тортингень каршо комитетэнь тосо промкс, съездэнть таго мезе. И вана неть ломантне пурнасть вейс, сынст ютксо улить пелькстамот, улить а вейкеть вановкст Россиянь сычинть икелев. Ансяк мон истя чарькодинь, сынь те вана читнестэ, неть читнестэ, те ковстонть сынь састь ве мельс, сынь кармить важодеме вейсэ. Мон арсян, прявтось тосо карми, нама, Ходорковский. Кодат пелькстамотне минек сынст марто, вана Олячив раськень лиганть, сынст арась кодамояк мелявтомаст минек кисэ, сынь минденек а содытькак ламот. Ансяк ней, зярдо сынь кармасть чарькодеме, Россиясь теке калады, сынст а минек вайгелесь, Олячив раськень лигань вайгелесь, а рузтнэнь вайгелесь кармась марявомо ООН-со, кармасть Америкасо кортамо од масторонь теемадо, Европасонть. Ней од рузтнэ чарькодсть, эряви минек та-кода кедьалов саемс, минек весень пурнамс. Вот. Секс минек кортыть, кого вы представляете, кинь пельде кортатадо. Ансяк тень пингстэ сыньгак киньгак пельде а кортыть, сынь ансяк эсест пельде кортыть. Минек эряви кирдемс, сынь кармить минек тердеменек, сынь кармить минек тандавтнеменек, сынь кармить минек рамамонок. Мон арсян прянть максомс а эряви. Эряви молемс эсь кияванть, мон арсян, минек эрзя масторось ставтови. И те вана меельце, меельце пельксэсь, конадонть мон карман кортамо, минь ютась, аволь, ютась тарго чистэнть икелензэ, кортынек промксонь мельсамодонть, се промкстонть, кона ютась 20 24 иестэнть Отепя ошкесэнть. Минь тосо ловнынек резолюциянть, ловнынек ине тешкстэнть, ине мородонть, а ней мон ловноса тыненк вана кордонтнэде, территориятнеде, кордонтнэде, территориятне, модатнеде. Койлув Эрзя масторонь ёнкстнэде, кордонтнэде. Эстэнь мастор Отепя 2028 иень таштамковонь 29 ожоковонь васенце чи. Те положение о территориях о территории и границах Эрзянь мастор. Эстония, Отепя, 29 сентября, 1 октября 2022 года. Минь, эрзянь промксонь делегаттнэ, чарькодезь весе венькстамочинть, эрзя раськенть эрямопингенть, минек мельга сыця эрзятнень икеле, кемекстынек Эрзянь масторонь кордонтнэнь. Масторонть, конань кисэ тюремась тев пень ине кармавтома эрьва эрзянь патриотонть туртов. Тев пень тев пень это обязательно, тев пень обязательно ине кармавтома священное, а вон рузот ловнуса, туртов. Мы, делегаты Эрзянского национального съезда, осознавая ответственность перед эрзянским народом, историей и будущими поколениями эрзян, определили границы Эрзянь Мастор, государства, борьба за которое является священным и обязательным заданием каждого эрзянского патриота. Ловтано Мордовия Республиканть, Пензань, Ульяновскоень, Нижегородскоень, Рязанень, Самарань территориянь администрациянь теематнень аволь легитимнойкс, а сынст кирдий ветикуротнень истямокс, конататнень арась мельтопавтомаст кортамс неть территориятнесэ ламораськень эрицятнень пельде. Признаем Республику Мордовия, Пензенскую, Ульяновскую, Нижегородскую, Рязанскую и Самарскую области нелегитимными территориально-административными образованиями, а органы власти данных образований органами без представительных функций, не имеющими права представлять многонациональное население данных территорий. Мейсь истя. Ми икеле минь кортакшнынек Эрзя мастордонть течинь кордонтнэсэ. Ансяк Россиянь Федерациясь сонсь лиссь вана те мельтопавтома паксястонть, из правового поля. Сон сонсь калавты кордонтнэнь, сон сонсь сёрмадсь Конституциянтень, мезе прязонзо сы, тесэ Херсононтькак сёрмадызь, Запорожьентькак сёрмадызь, зярдо тосо ушманткак арасть Россиянь. Омбоце пунктось. Масторонь территориятнес карми совавтозь Мордовия Республикань, Пензань, Ульяновскоень модатне, Нижноень, Рязанень, Самарань областнень пелькстнэ, администрациянь явоматне. Кавксо ёнкст: Эрзямас, Саровош, Саранош, Лямбирь, Гизайош, Кузнецк, Сызраньош, Мелекесс, Димитровград, кавто конатнеде Лямбирь-Мелекесс татаронь раськень, теде башка Мокшонь Республика, Федерациянь прявтошось Саран ош. Территория государства будет включать земли Республики Мордовия, Пензенскую, Ульяновскую, части Нижегородской, Рязанской и Самарской областей, административное устройство, 8 кантонов, ёнкст, Арзамас, Саров, Саранск, Лямбирь, Кузнецк, Сызрань, Равош, Ульяновск, Мелекесск, Димитровград, из которых два татарские национальные Лямбирь и Мелекесс и Мокшанская республика, столица федерации Саран-Ош. Колмоце пельксэсь. Пелевеёнонь кордонось юты Ока Рав лейтнева, чилисемаёнонь кордонось Ветькень Республикань чивалгомаёнонь администрациянь кордонга, пелеве чилисемаёнонь Ветькень Республикань Татарстан Республикань администрациянь кордонтнэва, чипеле чилисемаёнонь Татарстанонь Республикань кордонстонть Сускан ведьулосо Чувашский Сускан велентень, Чувашский Сускан веледенть Рав лейга Сызраньошонь видьс, чипелеёнонь Ульяновскоень Пензань областнень пелевеёнонь кордонтнэва, чивалгомаёнонь Саратовонь, Пензань, Тамбовонь областнень кордонтнэнь вейс само таркастонть. Пензань областень чивалгомаёнонь администрациянь кордонганть мейле седе тов Цна, Мокша лейтнева, Муром ошонь чивалгомаёнонь петнес. Северная граница проходит по руслу рек Ока и Волга, восточная граница по западной административной границе Чувашской Республики, северо-восточная по административным границам Чувашской Республики, Республики Татарстан, юго-восточная от границы с Республикой Татарстан до населенного пункта Чувашский Сускан в Сусканском заливе, от Чувашского Сускана по руслу Волги до Сызрани, южная по южным административным границам Ульяновской и Пензенской областей, западная от точки соприкосновения Саратовской, Пензенской и Тамбовской областей, а север, на север вдоль западной административной границы Пензенской области и далее по руслам рек Цна и Мокша до восточных окрестностей города Мурома. Весе кортамотне, неть кордонтнэде территориятнеде ветявить ансяк эсь мельсэ эриця Эрзя масторонь прявт ветикуросонть, шабра масторонь легитимной прявт ветикуротнень марто, вакссо мастортнэва эриця раськетнень кочкавиця куротнень марто. Любые переговоры о границах будущих государств уполномачиваем проводить только правительству уполномочиваем проводить только правительство независимого Эрзянь Мастор с легитимными правительствами соседних государств, либо с национальными представительными органами народов, которые населяют смежные территории. Эрьва кода тандавтнить, эрьва кода тандавтнить, келя вана сынь тосо кармить там нельгеме, такинь пансеме. Те а виде ялгат, те проект, истямо минек тердема. Минь вана эрзятне, промксось, минь истя нейдяно. Те аволь та-кодамо оккупация, минь аволь мастор, кордононь мастор. Минь те мастор, конась а стявты кордон, ну, нама, аволь чокшмелезэ, те мастор, кона арси китнеде, те кодат сюлмить вейс раськетнень. Те тердема. Минь седе тов ёвтнесынек, кода минь нейдяно те масторонть. Мейле карматано кортамо, вот Ульяновск ошсо, Ульяновск буйсэ эрицятнень, рузтон, татарон, ветькетон. Минек ули вана истямо мель, вана истямо мастор стявтано. Вейсэ стявтсынек, кода карматано эрямо, кода карматано кочкамо прокурортнэнь, судьятнень, кода те весе карми важодеме. Ули мелеть, ловнок, пелькстатано, минь сатано ве мельс, минь сатано ве мельс, минек арась кодамояк вариант теде башка, минек эряви пурнавомс вейс, стявтомс седе тов эсь эрзя масторонть. Шкась аламодо ютась, мон а содан, тосо аламодо човорявинек, човорявинек шкасонть, ушодови ней те премьерась, те эриванмонть, конань минь течи путынек, лемезэ сонзэ Морыть а морыть Украинасо эрзянь кельс. Поют ли в Украине на эрзянском языке? Рузокс ёвтаса, посмотрите, пожалуйста, на этом же канале назначена премьера вот такого видео. Там будет рассказано о делах, которые совершают, делают эрзяне Украины, хотя нас не так много здесь. Минденек тесэ аламо, ансяк минь теке ламо мезе тейдянок. Эно ялгат, сюконян эрьвантень, сюконян тонть ялгай совамонть кисэ. Премьерасонть вастовтано, вансынек зяро ломанть кармить ве шкасто ваномо. Тосо улить, тосо ули мезде, мезе ваномс, ули мезде арсемс. Сюконян, вастомазонок сы таргочистэ. Иля истовто, сёрмады сялдоманть весе, сёрмады пелькстамонть, сёрмады, сёрмады, сёрмады эсь койсэ арсематнень, сёрмадт теде башка, мезе полавтомс минек неть таргочинь кортамотнесэ, мезе а истя теемс. Вадря? Сюконян, вастомазонок. Шумбра эрзянь ломань.